Padian-padian liawanin usulnya bahwa mulih lapas ngambil aing dari sungai mengkali atau dari telaga. Sebelum naik ke rumah lupa sebatis ya dahulu supaya indah kamah naik ke rumah. Untuk pengetahuan padian-padian uang kedayan ay mulanya kalau besi akan mengambil aing yang akan diminum atau akan besi pakai untuk kegunaan sehari-hari, besi akan memakai sejenis alat tuna yang liau sahan abah bentai dipanggil pelaingan. Pelaingan ini diperbuat daripada buluh, panjangnya kira-kira samita atau labeh. Lepas pelayangan ane panah oleh aing, lubangnya akan disumbat pakai daun supaya aingnya indah menitik. Usulnya alung panoh ipang liaw to. Kan mengambil lagi usulnya ron kedua le. Lama nih apa dan padian biasanya aja mengambil aing dari rumah jauh. Apatah lagi kalau yang tinggal jauh dari sungai ataupun dari telaga. Air yang mesti apa kayaknya itu sudah yang digunakan untuk minum, untuk mesti apa masak, sama kegunaan lain-lain. Kalau tajawan ini mesti tahu apa pun tangga, boleh dia dipakai untuk basuh batis. Gayung yang mesti pakai menuang aing itu dipanggil kaskul. Ini round kedua nih tay, liaw nih ngambil aing. Alung panoh ipangnya. Memandangkan jak tepatnya mengambil aing itu kaumah jauh. Biasanya uang kedayan akan banti anak duduk melungga-lunggakan uat, mengambil tenaga supaya ia dapat bekerja lagi mencahai. Ada tuh mana kau ini ada dapat dua lama usulnya liawannya ini aksi yang dilakukannya ini di rumah sudah ya lepasnya mengambil air entah ya pasal dia sangat menyahan pelayangan atau kain lihinya kita akan diminumnya tuh aing atau dapat dipakainya minum, mepasuh moha. Kalau ada yang membahas makanan biasanya saya makan dahulu nih untuk mengambil tenaga supaya dapat mengambil air lagi. Bila sudah bertenaga asalnya bahwa bisa berdiri untuk bekerja semula ya. Cuma itu dah padian-padian betapa payahnya air mulanya untuk mendapatkan air. Bukan macam kangen ya. Pulas saja kepala pahit, suak-suak air keluar. Yang diberikan tepukan untuk pelakon babak pertama. Kita diteruskan lagi dengan babak yang kedua. Dijampur Yang Mulia Dayang Hartini binti Haji Kahan untuk melakukan
Uang ay mulanya mengai lauk. Majelis mempersilakan. Iya, Kak. Padian-padian uang kadayan nanti kalau yang mencahai banyak hantar pemandai besia. Ada yang menjahat pelanduk, payau, ada yang buka bung, ada yang berhunjah gulayan ke hutan, ada yang bertanam buah-buahan dan macam-macam lagi lah. Salah satu mata pencahayaan uang kadayan yang terkenal adalah mengain lauk. Macam yang bungsunya ini buatlah dilakukannya ya. Mengail laut ini biasanya ada yang mengail di sungai, ada juga yang mengail di laut. Uang kadayan akan menggunakan alat jahuan atau jahuan kail yang dibuat daripada sumsum. Itu nah macam yang bungsunya pegang atau. Dahan sumsum ini biasanya diambil mengikut size panjang dan mengikut pilihan si pengail. Sebelum dibuatkan kail, untuk memberi tahan, jahuan sumsum ini akan dijamu dahulu sampai kail supaya indah mudah patah. Kalau hanya lauk damit, tahan nih. Tapi bila yang lauk basah, dihijab patah. Kalau besi mengail siing pantai, size jahuan yang besi pakai biasanya panjang sedikit daripada jahuan yang besi pakai mengail siing sungai. Yang kalian dapat melihat toh, bungsunya sudah mengail. Mengail ini sebenarnya memerlukan kesabaran yang tinggi ya. Nah, luwih itu sudah toh, sekong. Baik tepukan, luwih ya. Dia bilang masa sedang lauknya, dia patah jahuan. Biasanya orang Kedayan ini, kalau ia mengail di sungai, Basia akan memakai sejenis umpan dipanggil gawan. Gawan ini sejenis umpan talu kuliangga yang sudah diluhu dan diambil dari sang-sang di dahan-dahan kayu. Beluih ya sana deh pindah lagi ya bungsunya toh. Kali di sini basah lagi sedikit. Selain daripada memerlukan kesabaran yang tinggi, si pengail ini mesti juga tahu ya melihat keadaan aing. Uang Kedayan yang mulanya tahu bila airnya musim balauk sama bila air musimnya ndak balauk. Mungkin anitah keistimewaan nini moyang kita nih, sebab Basia yang mulanya banyak menghabiskan masa di laut atau di sungai. Nah, ada usulnya duitnya lagi, ada anggotnya tuh musuhnya. Ada anggotnya. Basah usulnya nih lauknya nih. Pak, Sinta. Boleh lagi musuhnya kah? Boleh lagi saikong. 2 ikong sudah olehnya. Ada tujuan di abus nih dimasak kunyit. Kalau 2 ikong hanya lalu olehnya banyakkan saja hobi gantang. Oh, ada kan sudah upah monong mahiok ke kuahnya. Konsep pencahayaan ini padian-padian sudah sebati dengan uang Kedayan. Mengambil aing sudah, mencahai ke laut pun sudah. Kita ditoskan lagi dengan babak yang ketiga. Untuk itu, dengan hormatnya dipersilakan Yang Mulia Awang Sahri bin Haji Garib, Dayang Hajah Rudiana binti Haji Mumin, Hajah Rusnah binti Bujang, dan Hajah Nurinah binti Abdullah yang akan melakukan babak uang Kedayan, menugal dan menyuapi padi. Dipersilakan. Setelah siap tabasan tempat berladang padi ditunuk, petani-petani akan mula
membersihkan kawasan dengan aktiviti memaun. Memaun ini ialah menunu dahan-dahan kayu yang indah angus semasa proses menunu tapasan. Okay. Setelah selesai kerja-kerja memaun, sesi bertanam padi bukit pun bermula dengan kerja-kerja menugal lubang. Okay, yang laki-laki itu kerjanya menugal dah, ya membuat lubang. Untuk menanam padi dengan menyuapi benih-benih padi. Proses menugal biasanya dibuat sama-sama atau bergotong royong yang dipanggil hutang-hutangan. Pihak laki-laki akan menugal lubang tanah dan yang bini-bini akan mengikut dari belakang untuk menyuapi benih-benih padi ke lubang-lubang tugalan. Benih-benih padi ditaruh di dalam sukat yang diikat sebelah depan badan bini-bini, yaitu penyuapi tadi. Okey. Anitah tu yang ditanam padi setelah menugal lubang. Okey. Aktiviti ini indah lagi kita ni terlihat, jam kita ni melihat lagi. Generasi baru, generasi baharu, anak-anak ayah ni memang indah lagi terlihatnya aktiviti ini. Okay, sambil-sambil itu berkiap-kiap dahulu. Pasalnya kerajaan ini bukannya sangat, bukannya mudah. Ya, memalukan kesabaran. Cuma itulah kuatnya generasi dahulu, mulanya untuk memberi makan anak-anak besia. Okay? Anak-anak yang ada pada masa ini. Tanpa mengenal supaya lala, semua ini dibuat dengan tekun untuk menghasilkan tanaman padi yang subur. Okey, lalah sudah bilang uang, bersiap sedia atau bersiap nikah mulai. Okey, itulah tadi segmen menugal atau bertanam padi. Kita diteruskan ke babak yang seterusnya. Babak yang keempat yang akan bertemakan mengatam padi. Kita dijemput ke pentas yang mulia Dayang Asnah binti Haji Mail dan Dayang Hartini binti Haji Kahan untuk mempersembahkan mengatam padi. Mengatam atau menuai padi bermula apabila buah padi telah masak. Tangkai-tangkai padi yang sudah dipotong dari pohonnya akan disimpan ke dalam sungkat atau basong yang diikat di bahagian bawah hadapan uang yang mengatam. Mengatam adalah proses bagi mengutip hasil ladang. Mun sudah sungkat atau basung atau panuh berisi tangkai padi, okay, tangkai-tangkai padi itu akan disalin ke dalam takiding nanti ya. Ini belum lagi panuh sungkatnya nih, masih lagi menuai, mengatam. Okay, apabila sudah panuh, disalin ke dalam takiding. Okay.
Mesti bertandang, tidak boleh gagas. Boleh Joko kan. Oke, pekakas yang digunakan ialah pisau untuk mematahkan kupu padiato dan sungkat ataupun basung. Nanti ada tuh soalannya, apa dia sungkat? Ya tentu nah tuh yang di depan atau yang enggak besia atau namanya sungkat. Aktiviti-aktiviti ini pun jangan sudah kita lihat. Cuma mungkin uang yang bertanam padi nganyan ya, yang mahir. Oke, lepas satu seperti yang tadi dikatakan tadi, padi-padi itu disalin ke dalam petiding untuk disimpan di junjung kalang-kalangan sebagai stor sebelum dimasukkan ke dalam dung. Apa dia dung? Apa dungannya? Dapat tahu? Ada yang tahu? Apa dia dung? Oke, dungannya ialah ada nih, ini nah, ada gambarnya ada. Tempat untuk menyimpan padi. Oke. Proses mengatam padi ini biasanya dilakukan juga secara bergotong royong. Untuk amai-amai nih. Untuk meringankan tugas yang punya ladang. Biasanya keluasan satu plot tabasan padi ialah kira-kira 2 ika hingga 5 ika. Mengsawangannya mengajarkan lamah jatuhut. Oke, anda kalau amai-amai jadinya perkara yang bat menjadi ingat. Oke. Setelah itu mulai dia tuh baik hormat dahulu pakah di pasien. Apa yakin bagi pilihan? Oke. Untuk babak seterusnya, kita nih jemput yang mulia Wangsa Meribin Haji Panjang yang akan memperlihatkan, yang akan melihatkan kita nih adegan menyikut padi mulih dari tabasan. Acara mempersilakan. Oke, Mimi nih kan menyikut padi nih. Lihat saja muhanya babidut, ulihang, batisnya babidut, rambutnya pun putih sudah. Tapi pasal mencahai boleh tahan. Nah tuh, lihat cucunya apakah ya tuh? Oh itu jangan. Berhenti dahulu, melus-luskan anggota. Payah sudah Tuhan. Hangat juanya. Boleh straight, boleh ditunduk berbalik. Langkahnya pun lama. Melihat keindahan alam nih. Tuh nah bahwa dia terlihat. Ada takiding di sananya. Apa tuh? Yang akawang tuh? Ya tak? Padi itu semasa musim mengatam atau menuai padi seperti yang tadi lihat antai awal, oleh menuai padi itu akan diangkut ke rumah junjung kalang-kalangan.
Sebelum mengangkut atau berehat-rehat dahulu. Anti-anti dahulu. Tabang ni kan. Minum bahata dulu, keng lihi. Bahatanya kupi hitam, hitam pelikat, kuang manis. Mesti ada bahata supaya hilang keng lihi. Karena jarak antara Dung dan tempat bapak dia tu jauh hantar tuan. Bukannya macam ayam itu. Bukan metuka, tuan dia metuka sekolah. Kalau amulannya enggak. Payah kentut ke metuka pun payah. Ini makan anu ya. Makannya dahulu. Anda bergigi payah yang mengakar. Kekuatan usulnya, jaga tanggal gigi pelasu, ampus usulnya. Minum lagi, ya batahnya, pasalnya umur sudah tua, jadinya semua dibuat dengan perlahan. Ada lagi cakap, tapi bekai, aturan kedayan kita ni mulanya kuat bekai, bajai, tapi akhirnya belui. Caranya mampak ataupun dapat dilihat yang ia tu bukannya sana. Sambil itu melihat mata ada bungkam, kan dibukat. Banyak gayanya minumannya, pandai habis. Oke, untuk pengetahuan bersama, padi yang ditaruh dalam dung akan tahan lebih lama dan boleh menampung keperluan sehari-hari hingga ke musim padi tahun hadapannya. Nah, cara-caranya nah, ada yang menolong gayanya, anaknya gerenti kakal bedamitan atau cucu-cucunya sakit punggungnya. Duh, tapi boleh straight kembali. Amazing. Artinya pekulum-kuluman gayanya, banyak ilmunya. Dia boleh straight, boleh ya bungkuk dengan sekali mata. Tentu turunnya lagi seluar, tentu benut. Ya kata, aduh, hebat ya. Padi itu akan dimasukkan ke dalam tanggal siau. Kamu lihat nganya, nak kamu nolong. Coba tadi tolong kesian orang Tuhan. Oke, padi itu lagi diikat lagi, bukannya kan sebang-bang kan diangkat sebang-bang kan disikut. Ada caranya, Cuma itu Tuhan hutanannya, pekerjaan, uang-uang, mulanya apa dian. Mungkin kita nih indah merasa ini.
Bukan lagi mungkin lah kalau aku. Memang indah kumasain. Ano yan? Okay, padiat ko tadi. Padiat tong tayo diikat lagi supaya indah beguguan. Supaya indah kaja balik-balik. Diikat dengan teliti. Atak hiding. Tulong di kamu, Allah. Payah si ano ni, payah ni. Aduh. Okay. Siawang pakai ni hangat. Okay. Lapas diangkat ani, disikut. Pagkiding ato. Kakalpad din anong jadi bahas. Okay. Tuh payah pulang itu. Kemudian kalau hindi ba ikan tayo, gugo dito pa dito. Jadinya ato tanga ilmu yang patut kita ni pelajari. Okay? Ilmu yang memang suka upayakan kita ni hunja lagi, tapi pendadahan anilah yang kita ni mau supaya generasi yang akan datang tahu akan kesusahan padian kita ni mulanya, indung kita ni mulanya. Okay? Tuh, cemana hutanannya, walaupun menyikut padi, tika indai melupakan, digulungnya terlebih dahulu. Hutanan, asuhannya tuh macam itu tahap. Okay? Okay, lepas ini dia akan mengik lagi. Okay? Macam mana menjadikan buah padi ini jadi bas? Ada yang tahu padian? Ada yang tahu? Macam mana menjadikan dia bas? Tidak tahu. Okay? Untuk menjadikan dia bas, ada prosesnya lagi tuh. Yang dinamakan mengik tangkai buah padi. Apabila padi sudah dijamu dan kain, maka proses menutup pun dibuat dengan menggunakan lasong atau pada masa ini dipanggil mesin pemisah padi. Oke, begitulah berakhirnya tadi segmen menyikut padi. Untuk bahagian penghabisan dalam segmen kita nih yang kedua nih, kita nih persilakan Yang Mulia Tuan Haji Syamsuddin bin Haji Bidin dan padian-padiannya yang akan menggayakan pakaian tradisi Puak Kedayan. Pentas mempersilakan. Untuk makluman padian-padian, hampir semua warna pakaian atau baju Puak Kedayan di Pulau Borneo ini mempunyai warna yang sama, yaitu becuak hitam dan miah. Bagi Puak Kedayan Bonai, mulanya kaum laki-laki akan memakai baju butang tipai bertais miah. Itu nah, macam yang tengahnya Haji Sudin pakai. Tengahnya Haji Sudin ini benarnya mulanya kawan mat kilau ya. Tapi ya awal kan hantar belajar ke Bonai. Yang bini-bini pemakai baju dipanggil baju bersuja baku bamban. Sama juga warna hitam sama betais miah. Kenapa ya warna hitam? Mulanya pasal dia bersesuaian dengan keadaan alam sekitar sama tempat tinggal masa itu. Selain itu tujuannya untuk mengalih-alihkan warnanya sama puak-puak asli yang lain.
Karena ini pakaian tradisionalnya hanya dipakai dalam majelis tertentu saja. Macam ayat pertunjukan kebudayaan, hai-hai perayaan, atau acara-acara basah, macam makan tahun bagi yang kakak usaha padi. Bila mulanya Pak Dian, bila ada kepala kapo melintas berbaju bersuja berpebamban nenek, pemuda yang usaha tabasan ndak bakal nih bagi mata melihat. Kadang-kadang tetabas lagi indong batis tuh, data saya bisa hantap. Cuma tujuan kalau pemudaannya yang memakai baju butang tipai nampak hantap gagah, bisa hantap usulnya. Dami-dami keluar rumah bertumbangan nih bini-bini melihat. Untuk mengetahui padian-padian baju ini bukan untuk dipakai mencahayanya, biasanya dipakai majelis-majelis basahnya. Mahal nih harganya kalau nggak dibawa ngikis, apalagi kalau nggak dipakai bupati suak-suak palungnya. Supaya sempurna lagi acara kita nih malam ini untuk segmen yang kedua ini, sekali lagi dijemput semua peserta-peserta persembahan pakaian beragam Puak Kedayan untuk keluar ke pentas untuk menggayakan sekali lagi pakaian tradisi di masing-masing teh. Kita nih berikan tepukan. Bisa ya pakaian desain ya. Iya tak pakaian orang Kedayan mulanya. Pakaian mencahai. Ada yang pakaian menugal. Yang aneh ini bukan ya pakaian menugal nih. Yang mau keluar. Nah, ini pakaian anak tradisi Puak Kedayan. Pakaian menggayau gambus nih mulanya. Anjak lagi kaki supaya semua terlihat penonton-penonton di bawah itu. Siapa yang akan menggambar, boleh nih menggambar. Bukannya selalu nih melihat pakaian Kedayan cuman ini. Tahniah diucapkan dan terima kasih kepada peserta-peserta yang menggayakan pakaian beragam Puak Kedayan malam ini. Dengan adanya segmen ini kita ini pun